تاغان زديالش بخواشو تاغان ها ديني خو إن درج أو ستي سندي دوهر دايل إحي بيرتي دايل برتع بر خمسيرة دالديق أو بويلر دالدق باغ بويلر ويزن دي وقت بيزم سامر زوب خيقوح وقسادك وقيلح سويتا دائمنا بيزم ديك سير لسا خورا يغورينا شلاح ويتا يغيلح فستوش ديك ويلاناش ديوش قونا برقش صح ستي سمسي خاصو ما يتحي الخاصو بيزم سامر زوب ألا تصبوخ يعديك يعيو ألك دي داشي دا مقلع خون سنشن دي كلالو أردو دا بطع بوهر شفزن ديلا دا دي حبيت كيوال شي اسمع ناني ما ديني ديك يأخذ شقرو لي بهرزن ديلا شي ديني ناني سن Чувстик лахбюсана догу сирла бетаса Безна чух и тардина дюцу асайда кара Безам самар зуб хойху хвега садако Тилах света даимна безам дега сирлоса Хора його урена шля ахвета йогила Фестуш дега ойлана шдилош она бергашса Сати самса ехасо мои тахай الخصو بيزم سامر زو
خاصو بيزم سامرزو خورا يغوريناش لأحد يغيلا بستوش تيجا ويلاناش دينوش وانا برقشتا ستي سنتي خاصو ما يفتح يلخصو محمد سيلا الله أكبر. Rejeri, Tanrı'da Emirhan kan Suriye alayım. İşte fazla do berkte de do. Hatta dalde kalıyor kız. Birisi ma berkte olur. Berkte düz o havayla Emirhan rejeri. Dalde ay berkte öyle. Впервые на Кавказе и сразу попали, как говорится, с корабля на бал. И нам очень интересен и традиции, и колорит, который мы сегодня наблюдаем целый день. С утра мы там участвуем в этих мероприятиях косвенно. Мы стоим сбоку и смотрим, нам очень интересно. Безусловно, молодым благополучие. Кстати, очень хороший знак по нашим традициям. Ну, я думаю, что они общие. Когда идет дождь в день свадьбы, это явный знак, ну, прежде всего, благополучной семьи, сытой семьи. И я думаю, что много будет детишек в этой семье. Я им желаю этого, безусловно. Вот. И поэтому всех благ житейских, которые можно только представить. ستي سنتي خاصو ما يفتح يلخصو